Ullumilu silageqisoq Qaqortumi sisoraarluni ujakkaarnermik pissartanngorniunnermi ullut aappassaat ingerlanneqarpoq. Inuusuttuaqqat inersimasut utoqqasaallu angutit arnallu, imaluunniit arnat angutillu unammeqattaarput, unammissutigalugu marlukkaarlutik nikittaallutik 1 kilometerimik tamarmik pingasoriarlutik unammeqattaarlutik. Carl Peter Christensen, maannakkut paarlaapput. Isiginnaartut alutorsarput. En, go! Angutit inersimasut inuusuttuaqqallu siulliullutik aallakaapput. Sukkalluinnarput. Kilometeri ataaseq kaajallariarlugu iligiit marluk nikittarput. Kim Larsen aamma Peter Johansen paarlaapput. Pingasoriarlutik taamaaliorput. Taamaasillutik Esbjergimi nummer to-nngorput inuusuttuaqqani. Qasulluinnarlutik apuuttarput. Ippassaq unamminikuugaluaraat aamma taamaassagooq soorlu malunnalaarami suli. Sakkortulaarpoq. 1 kilometer naakkaluarpoq. Kisianni tassa pingasoriarluta massakkut 3 kilometerinngorpoq. Tamaviaaginnaavilluta ingerlavugut sakkortoorujussuusussaavoq kisianni pauseqalaariarmat tassa sapinngisarput tamaat ingerlaniarsarivugut. Taamak unammeriaaseq aatsaat ukiuni kingullerni atorneqalersimavoq. Stafetti marluugamik, marlukkaarluni taavalu pingasukkaarluni. Maani Kalaallit Nunaanni unammissutsit tallimat, unammersuarnermi ataatsimi unammissutsit arfinilinngussappat sakkortuallaalaassagunarmat taava unammissutsit tallimalertarami. Taava stafetti, pingasukkaarluni stafetti nalinginnaanerugaluarpoq unammersuarneq kingullermi. Angutini inersimasuni NSP Nuuk unammeriaatsimi tassani pissartanngorput ASP Aasianneersut nummer to-nngortut. Ja, ilimagipajaareerparput, uagut aappara sukkagama aamma. Arnani ASP Aasiaat pissartanngorlutillu nummer to-nngorput. Inuusuttuaqqat inersimasut utoqqasaat, utoqqasaat angajulliit arnat angutillu ullumi unammimmata ujaminnittussarpassuaqarpoq. Angusat aaqqissuisut QSAP Facebookikkut nittartagaani QSAP ullut tamaasa ullumikkumiit saqqummersinneqartalerput. Ivarsimap NSP-minngaanniit. Kikkulli ujaminnannerpaasanersut suli oqaatigineqarsinnaanngikkallarpoq. Immaqa ASP taakku nalinginnarmik amerlasuunik peqataasitaqartaramik, ujaminnalluartarlutillu taakku tassa illersortussaapput pokalertik taamaattumik pissanganassaaq taanna pokalitiumiinnarsinnaaneraat. Kikkut taakku unammillersuarsinnaavaat? Tassa ISP-kkut aamma ilimanarsinnaapput. Kisianni aamma hjemmebanertut Qaqortuminngaanneersut aamma pissanganassapput qanoq angusaqarumaarnersaat. Qanoroomilu suleqaterput Jørgen Simonsen Qaqortumi toqqaannartumik attaveqarfigaarput. Jørgen, maannakkut taava susoqarpami taava? Ja, tassa massakkorluinnaq sisorartartut kattuffianni ujakkaarnermut immikkoortortaqarfik ataatsimeersuarpoq. Tassanilu oqaluuserineqartussat ilagaat soorlu peqatigiiffiit sisorartartut peqatigiiffiinik sungiusaasunik siuarsaanissaq. Ataatsimeersuarfissaminngaanniit tassa apersuisissaagaluartoq taanna iluatsinngimmat maani aallakaatitsivitsinni uagut tamanna eqqartulaaginnassavarput. Nuummi sisorartartut peqatigiiffianni NSP-mik sungiusaasoq Erik Amundsen oqaloqatigilaassavarput. Erik Amundsen, ilissi Nuummi sungiusarneq qanoq ingerlattarpisi? Nuummi massakkut ilaasortagut amerlagamik. Taava sungiusaasut aamma amerlatsinnikuugatta. Agguataarluta pinikuuvugut. Meeqqanut inersimasunullu sungiusaasut. Ukioq naallugu sungiusariartorpisi taamatut? Aasaanera ingerlappallaanngilarput nammineernerupput. Kisianni tassa ukiaq aallartinnivissoq aallartinnikuuvugut. Taavalu sungiusaasut imaat agguataarnikuullutik sungiusaasarnerit massakkut tikillugu. Tassa illit aamma nuna tamakkerlugu unammisartunut sungiusaasuullatsiarnikuuvutit. Massakkut una oqaluuserineqarpoq tassa sisorartartut peqatigiiffiinnik sungiusaasut siuarsarneqarnissaat. Tamanna piviusunngussappat qanoq iliortoqartariaqarpa? Sungiusaanermut pikkorissaanerit ingerlanneqartuaannapajaarnikuupput. Kisianni aamma tassa suli taakku pitsanngoraluttuinnarput. Okay. Nuummi sisorartartut peqatigiiffianni NSP-mi sungiusaasoq Erik Amundsen, qujanaq piffissaq figilaaratsigit. Qujanaq ilissilu.